Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík September 2020. Azadi TV r fúañti añí Nejwa Huseini. Bidecór hóbor. Talibanor houdi ókkolóre Katarot foóñsai bohór Afgán hókumote. Saudi Arabor asmanottú hár UAE r háwai jahás aza goríbar ijazot diyé hókumote. Hóboror tofsil. Talibanor uorot tákkar houdi ókkolóre Katarot foóñsai diyé yián zana giyé, zere hoek dinor bútore Afganistanor hókumot adde Taliban ókkolór bútore cántir borók goríbar hotá asé buli duni dhair oficiyal ókkole hoiyé. Duni dhair bútore cántir taallukat ókkol March mac lóti soler, likin hítarar bútore houdi ókkolór bodola adde aró mosolar uore mukálif tákonor zoriya cántir borók goitté diri ódde dahá giyé. 6 lóti no zon houdi ókkol Katarot foóñsai diyé yián Al Jazeera hóbor faiyé, ar duni dhaiye cántir agriment goríbolla razi óiye buli hoiyé. Talibane Amerika loi borók gorí Amerika adde Talibanor fors tuli félaibolla razi óilde asé, ar borók hí baad Afgán hókumotottú 5000 houdi ókkol eri dibar hotá óil, ar arek dhákottú Talibanottú 1000 houdi ókkol eri dibar hotá yó goijjílde asé. Likin Afgán hókumote ahérittu 400 houdi ókkol eri nóde. Ar Australia adde Franse hítarar fors ókkol mari félai diyé yiánolla Afgán hókumotoré Talibanor houdi hín eri nodittó hoil diyé yián zana giyé. Bideci fors ókkol Afganistanot maramari gorí mori giyé ar bideci fors hín bekanuni Afganistanot accíl. Ar añára hítarar loi maramari gorí zaiyum buli Katarottu Taliban political officer hotá hoiyé Suhail Shahine Al Jazeerare boyan diyé. Ar híbar hotá mozin bideci fors ókkole cót cót Talibani fors ókkol mari félaiyé asé. Ar Talibani hínor hotá kissú nohór, kiyólla hítara cánti sár buli hoiyé. Ar agor hotá ókkol tulile ehón cántir agriment gorí nofaribó buliyó hoiyé. Afganistanor hókumotor oficiyal ókkole cántir hotá hoibolla Kataror rajdán Dohat hoek dinor bútore zaibou diyé yián hóbor faa giyé. Ar Afgán hókumote Amerikar agriment mozin Talibanor houdi ókkol eri diyat asé. Likin kissú Talibanor uorot tákkar houdi ókkolóre Kataror borók baade eri dibou buli Afgán hókumote hoiyé. Saudi General Authority for Civil Aviation, GACA ye UAE r arosot hítarar beggún flight Saudi Arabor uottú zaito dibou buli hoiyé diyé yián budbare SPA News Agency ye report goijjé. UAE r General Civil Aviation Authority ye Saudi GACA re hítarar beggún flight Emirator uzu adde Emirator baáre zaibou de hínoré Saudi Arabor uottú zaito dibolla aros gorí baade fésla yián loiyé buli report yián mozin zana giyé. Ar Saudi Minister of Foreign Affairs or uzir Faisal bin Farhanor hotá mozin fésla yián Palestinor mamla loi baza nái. Ar Saudi Arab aijjó Palestinor fúañti asé ar hítarar hókkolla mati zaibou buli hoiyé. Saudir hókumote aijjó hítarar agor féslat asé zere Palestinoré alok dec don sá. Ar UAE r flight ókkol Saudi Arabor uottú zaito di Saudi Arabe Palestinor mamlat honó fésla nobodole, zere Saudi Arab hámica Palestinor maincór fúañti accíl ar sár muntúyo tákibou buli Faisal bin Farhane tweet gorí Twitterot hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottú asé de bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.